Ze video gán e manúiccúnor babote. Bangladecór sorkar ar Bangladecór zonogon, Daktor Muhammod Yunus sáror óite loi beggúnoré ekkán onuród, añárar Ruáingar neta Abu Ammar Jununiré rehái gorí dibaille bicí behétor óibo. Hello guys, assalamu alaikum. Ken asó onora bekkún? Acá gorí onora bekkún bála asón. Tó onorálla areggúa video loi aigiyói, ze video gán e manúiccúnor babote. Guys, e manúiccúne ekkán video mazé kessú hotá hoiyé, hotá hoiyé dé ARSA Chief Commander Abu Ammar Jununi sáb loiyóne. Guys, hotá gán hoiyé dé Abu Ammaré release gorí dibálla hotá, lekin hotá haráre hoiyé dé? Hotá hoiyé dé Bangladecór public ore, Bangladecór government ore, aró hotá hoiyé Bangladecór prodán upodeshta Daktor Yunus ore loiyóne. Guys, añí video gán loi aigiyói, video gán onoráttu sóon sá, kiyólla hoité gile video gán añára Ruáingar babote dé hétolla. Guys, solon añí video gán play gorí, onorá yó sóon, añí yó sai, añára bekkúne ekku fúañti sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Ruáinga kempottún hás gorí ere ekkán video loi ere házir óiyi. Hás gorí Bangladecór sorkar ar Bangladecór zonogonoré becá becí cúkuriya. Hás gorí Bangladecór prodán upodeshta Daktor Yunus, Yunus sároré yó becá becí cúkuriya. Kiyólla buli hoilé, aziya 7 bosór, 8 bosór mulahan añára Ruáingaré security diyóre hefazotor sáñte raikké de yíanolla buliyóre. Toi añárar zibá niki añárar Ruáingar neta Ataulla Abu Ammar Jununiré gereftar goijjé Bangladecór sorkare, híyanolla buliyóre añára ekkán video loi ere házir óiyi. Añárar Abu Ammar Jununiré rehái gorí dibálla buliyóre, añára híbar rehái saidde yíanolla buliyóre, rehái saibálla buliyóre añára video gán gorídde. Toi haron kiyólla añára Bangladecór mazé Ruáinga kempot honó racón uddá no sai, haron añára Ataulla Abu Ammar Jununir rehái sai. Kiyólla buli hoilé añárattú Bormát zaibálla buliyóre ekmatro ekkán wusila óilde Abu Ammar Jununi hoóde híba. Toi Bangladecór sorkar ar Bangladecór zonogon, Daktor Muhammod Yunus sáror óite loi beggúnoré ekkán onuród, añárar Ruáingar neta Abu Ammar Jununiré rehái gorí dibaille bicí behétor óibo. Onorá beggúne Abu Ammar Jununir rehái soóne? Guys, onorá video gán saiyóne, onorá video gán saiyóne de gile tó hámaká onorá buzíyon goi e video mazé e manúiccúne ki hoitó sadde yían. Guys, e manúiccúne hotá hoiyé dé ARSA Chief Commander Abu Ammar Jununiré release gorí dibar hotá. Guys, hotágin hoiyé din ki bálailla hoiyé náki hórafalla hoiyé? E hotágin loi ki añárar koumoré attack aibó Bangladecór fokkótti náki attack no aibó? Guys, yían onorá comment box ot hoi faiban. Tó guys, añár video gán eddúr, onoráttu zodi sailé tó bála lage tákile like, comment, share gorín ar face tákiban. Añí lelle video ar anat tákim, onorá bekkúnor age fon fon. Tó añár video gán eddúr sailé tó dilottú cúkuriya. Assalamu alaikum.